Tini ni khupor khe bo se Ambasa Dolai Tripura, Msoima ba Horingsora, Msoima toisa ni khupor se, bo ni kaukma no chung yakkhrai ni kaukma no chung khna ye nailai na. Kaipai tui thanma khe sudu tui simi thanma khe kile remo no. Hing khe abo se aro tui khurmo zaga wo pathor klái sing thanng mi hing ye. Tui hoih mi ya hing sao na brao khe koi current kunu joto koi phaipaimo no. Arpore hing khe brao tre ha brao pathor no khosa phainai hing sao, hing khe pathor pho taoh wo khosa phai ya pho hing khe chung tui pho mano ya tong. Tui ho khe taoh kha taoh le nang bukti ni bsing yo nungpai ye tong, rengkol de, na khua de, na tuisa ni chaumo khe de nungpai ye tong. Chung khe abo khe delwai ni mane pathor wo chau ye nunglai tong ou, abo pho se tui kuno somoi wo nubar rao phai hing khe watoi rao to hing khe tui mano ya. Hing khe tei watoi phai ya pho se umphang blai rao klái ou, ma ou, khe abo dei rao khe khangra rao sing khe bu, khe tui rao bu, abo rao mano. Hing khe abo rao nung khe kuno somoi khe bouh rao drum di ya, khun bing rao khe ong ye thanng ou na. Hing khe taoh wo nang no nouhthai bang ya, paka bridge ri ya hingmo ma. Paka bridge le ri ya, mphi pho sor ni bridge, abo dei ma rao le nang panchayat pho no ha, block pho no, abo dei ma kau rao le waiha pho nang kau salai ya kho de kauma rao. Abo khe chung jang para wo dol khe salai sa, khe ma meeting rao wo kma rao, ang khe je jara samung sa su khinai rao no khe salai sa, ang khe chung no paka ni rimai pho, ang khe luha ni bridge jora phoi ri di hing sa na chung. Ang khe abo brao khe sa ha, khe chung pho sa ha, ang khe abo no mungha bill ya khu rao hing sa na khe, are hing sa khe. Akhe nai di, lai thanngnaima, 25 years sorkar chole ye thanng ou. CPM rao tong pho pho yakkhrai khe nang ya. Akhe jang khaoh lama bai pho no thuhma se. Aro pho no chung tini yo ang taoh wo tini yo phai souhphaimo boro bo Horingsora hingnaima zaga wo. Akhe tui ni kauma le, taha klarong le broi rao se sikhouh mba. Broi rao omo dei khe ye, tui khau thing yo brekhe khau kchoi, ai di tha samai khe ham nai. Tui khau khe o watoi rao phai khe tui ring ni kasa. Bo khe yakkhrai, nai di bo asuh lau hing si ya, motam lau phi ou sa le, bo brouh rao tongpai ou, lama pha khe thuhpai se tong ou. Achu bro thanngphai bo? Nang ni bo lama thuhmo rao ma waiha pho sorkar ni ching se ma rao mai ya de? Phainai phai yo mai ya. Rega rao pho ma khe ya de? Rega le ma khe ou. Mami khe bo lama le taoh nai ni hang khe brouh hingmo bai soya ong tong bo ye. At least brouh hingmo hang khe bo lama thuh ya song nai. Khe bo khe blong ni lama cha ye tongmo ni bo panda wo. Akhe sorkar rao no bodei khe ong tongmo ma hing sanchu. Bo lama rao akhe thuh khlouh pai ye sa ya ong tongmo rao. Snam di di hing sanchu no. Khakchang khe nini mmung? Udoi Ram Reang. Khakchang ha, bari khe. Bo khe yakkhrai, nai di bo asuh lau hing si ya, motam lau phi ou sa le, bo brouh rao tongpai ou, lama pha khe thuhpai se tong ou. Achu bro thanngphai bo? Nang ni bo lama thuhmo rao ma waiha pho sorkar ni ching se ma rao mai ya de? Phainai phai yo mai ya. Rega rao pho ma khe ya de? Rega le ma khe ou. Mami khe bo lama le taoh nai ni hang khe brouh hingmo bai soya ong tong bo ye. At least brouh hingmo hang khe bo lama thuh ya song nai. Khe bo khe blong ni lama cha ye tongmo ni bo panda wo. Akhe sorkar rao no bodei khe ong tongmo ma hing sanchu. Bo lama rao akhe thuh khlouh pai ye sa ya ong tongmo rao. Snam di di hing sanchu no. Khakchang khe nini mmung? Udoi Ram Reang. Khakchang ha, bari khe.